O le a muaia le ipu a Nafanua, Samoa o lou sei, Samoa o lou ula, Samoa o le measina. E mua ona ou faatalofa atu ma ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao, tama ma tina matutua, le aso nei, le aso 19 masina e 3, 2025, o le a tatou faasoa ai foi ma tatou fetufaai ai i le Agaga o le Atua, lea o tatou te sisi ai le fua o le manumalo i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi o le Atua, so o se fatafaitaulaga ma fai ai ona tatou mafuta, aemaise foi le faanonomanu aua foi le talalelei o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i ao faalupega o lupe faalele o le talalelei, aemaise foi le paia maualuga o si o tatou atunuu, amata mai lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i Lana Afioga le Tuiaana Tumilifano Valetoa Sualauvi ma lau Masiofo. Le afio lava lea i ao ma papa i le maualuga o aiga ma tama, o tama foi ma aiga, le saofaiga i luma o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia le faagaloina foi le tapuaiga o si o tatou motu mai Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, le Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai o le Senate po o le Senetoa, le mamalu lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afio Faatui ma le Laau na Amotasi, Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa. O paia ia Samoa, e le gafa taulimaina e Toleafoa, ae faapena ona tatou aleaga faatasi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea ua amataina foi le tatou polokalame masani, aua foi faasologa, aua foi le faalogologo a tama ma tina, ia lea aso ma lea aso. Ou te talitonu, ia o le a faamuamua mai le viiga o le Atua, ia faapena ona faatoafilemu ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia ona tatou see atu foi lea i tulaga o le tatou malu faaleagaga, ia ma tatou talatalanoa ai foi i mea e faaala ai le tatou mafaufau, faatotoa ai tatou loto, ma maua ai foi se tatou ai mo lenei aso. Faafetai. Ia Ia, o le viiga matagofie lena na saunia e le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono. Ia, faafetai tele i le aufaipese, faafetai foi i le agaga aua foi viiviiga o le Atua i lau susuga i le tausi Matagaluega, aemaise foi le mamalu o le Ekalesia. Ia, ua faaalia lava le maualuga o le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i le tatou faatagisia foi o le Agaga Paia i lenei taeao e ala i lana viiga e pei ona fofogaina. Ia, le aso lenei o le aso 19 masina e 3 2025, o le a faapena foi ona faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le tatou savaliga le agai i luma, tama ma tina, malo lava, faafetai tele lava le usu mai. Ia, ou te toe ofo alofa i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao, le soifua maua ma le lagi e mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau mo lenei taeao mo se taiala mo i tatou, ia aua foi se manatu aemaise foi le tu faaleagaga e tatou te fetufaai ai mai le tusi o Iakopo, lona mataupu e 4, a lona fuaiupu e 3, maua ai se taiala mo i tatou. Faafofoga o le a ou faitauina. Ua outou ole atu ae le i maua, auā ua ole atu ma le faaletatau, ina ia faauma ai ia mea i o outou manao leaga. Toe faafofoga, ua outou ole atu ae le i maua, auā ua ole atu ma le faaletatau, ina ia faauma ai ia mea i o outou manao leaga. Faamanuia mai le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. I le tatou tusi faitau mo lenei taeao, ua fai ma taiala auala mai ai se upu a le Atua mo i tatou, aemaise foi le tatou mafutaga. Ou te talitonu le taua o lea taeao ma lea taeao, e le gata i le tatou vivii atu i le Atua, ma faafetai atu i le Atua i aso faaopoopo o le tatou ola. Ae aumai ai foi le upu a le Atua mo i tatou, e tatou te savavali ma manatunatu ai pea ma faasao ai tele o mea tatou te tatalo atu ai. Pei la le tatou tusi faitau lenei taeao, ua aoaoina i tatou, ua outou ole atu ae tou te le maua, auā ua sese ona outou ole atu ina ia faaalu i outou loto. Se tasi na o faauigaga i le tatou tusi faitau i lenei taeao, e foliga mai o se lesona mo se mea e aoaoina ai tatou pe a tatou tatalo. O lea ua aoaoina i tatou i lenei taeao, ia tele o tagata o lo o sese ona ole atu i le Atua, ona o latou lava uiga leaga ma le faataunuuina o latou tuinanauga leaga. Ia e manaia, e taua, o lo o faapena ona fesoasoani mai ai le agaga o le Atua i tatou, e faatupuina pea le tatou faatuatua ma le mafutaga mai ia ma tatou malolosi ma tatou savavali e tau tatala le upu moni. Manaia le taiala, faafetai Iesu, faafetai le taumafa faaleagaga. Tatou seesee atu le faamatalaina o le tatou taiala lenei taeao. Afai e moni e faafofoga mai le Atua ma faafofoga mai le Atua i o tatou tatalo ma tatou olega ma talosaga atu ia te Ia, o le a la le mea e tupu ai ia i tatou le masalosalo? Le a mea e tupu ai ia i tatou le lagona le mautonu? Faapea e le o faafofoga mai le Atua ia i tatou. Mai manino lava lenei taeao, mafua ona oso mafaufauga faapena, ona o le ailoa lava e sese le mea lea e te ole atu ai i le Atua. Lea tatou te iloa lava e i ai mea le sao a la e te ole atu i le Atua, lea la ua faasao mai lenei taeao, ia tatou mafaufau loloto i ai. Le a se tali mai le Afioga Paia i le Atua e fesoasoani ai ia mauaa ai le tatou faasoa i lenei taeao? O lo o aoao mai le Afioga Paia a le Atua e manumalo ma e matuā faamautinoaina e tali mai lava le Atua i tatalo ma olega moni, mo mea o olega moni, po o tatalo moni, o le faatuatua ma le usiusitai ma mulimuli moni iā Iesu Keriso po lo tatou Atua. E tauafa'i mea ia ma manatu ia e faasaosao ai le tatou tatalo ma tatou ole atu ai e tusa ai ma le tatou taiala i lenei taeao, i le tatou Tusi Faitau. Pei o le tali o le Atua o le ioe. O le isi foi, o le tali a le Atua e leai. A o le isi foi, o le mea mautinoa, po o le a lava le umi tatou te faatalitali ai i lea taimi ma lea taimi o tatou talosaga, se i tali mai le Atua ioe, pe se i tali mai foi le Atua e leai. A o le mea mautinoa, e tali mai lava le Atua. Ia leai la se mea tatou te faanoanoa ai pe a e punou ifo ma e mafaufau i lo tatou Atua, ole atu iā Iesu Keriso Lona Agaga Paia o lo o faatasi ma i tatou, faatasi ma oe, faatasi i so o se mea lava e tautau ai le Suafa o Iesu, lea e i ai le Agaga Paia. O le isi lea mea o le tatou valaauina, o tatou, e masani ona tatou faapea, o tatou o tagata valaauina. O le isi lea o tatou valaauina, o le faatuatua i folafolaga a le Atua. O le tatou faatuatua i folafolaga a le Atua, o isi lea tatou valaauina. Tatou talanoa foi i le upu lea o le valaauina. Ia, a le nei taeao, o lea ua tatou talanoa, o le isi lea o tatou valaauina, o le tatou faatuatua i folafolaga a le Atua. O le fesili, o a la folafolaga a le Atua? O folafolaga a le Atua ua ia te Ia mea uma. O folafolaga ia a le Atua, ia tatou manatua, ua ia te Ia mea uma. O le ia te Ia tali ma tuuina atu o tatou manaoga e tusa ai ma Lana tamaoaiga ma Lona mamalu. O fea e sau ai lea tali? O fea e faapine ai lea tali? Lea e faapine tonu o le tusi o Filipi, lona mataupu e 4, a lona fuaiupu e 19, e pine ai o folafolaga a le Atua, ia tatau lava ona tatou faatuatua i ona folafolaga. Ia ona sau lea o le fesili, o a folafolaga a le Atua? La e fai mai folafolaga a le Atua, o le ia tuuina mai o tatou manaoga e tusa ai ma lona tamaoaiga ma lona mamalu. O mea uma na la i o i le Atua. O lea e i ai folafolaga ia a le Atua ia i tatou, tasi lea mea ia tatou mataala ai. Aua ne i tau ina tatou ola ma tatou le malamalama, ma tatou pauu atu lava i le fili ma ana mailei ma ana tiapolo. E maimai malie lava e le Atua ia i tatou ia lea taeao ma lea taeao e tausi ai i tatou, ia tatou malolosi ai i le itu faaleagaga. O le isi mea moni lava, e tuuina mai e le Atua Lona Agaga Paia e taitaiina i tatou i le tatalo e tusa ai ma Lona finagalo paia. Tasi lea mea ia tatou iloa, e taitaiina i tatou e le Agaga Paia. E taitaiina i tatou e ala i le tatalo. A e mafuta i le Atua i le tatalo, o lea e te lua mafuta ma le Agaga Paia a le Atua, na te taitaiina oe. O le isi foi mea, e silafia e le Atua i tatou, ma e sili atu le iloa o le Atua o tatou, na iloa tatou lava. O le tasi lena mea e sili ona taua pe a e manatuaina, e sili atu le iloa o le Atua o oe, na o lou iloa lava o oe. Vaai la i mea matautia ia e ao ona faaosofia ai le tatou fiafia, tatou te pipii atu i le Atua. E leai se galuega e faigata i le Atua, mo'i lelei. E leai se faafitauli e faigata i le Atua, mo'i lelei. E leai foi se avega mamafa i Lona tali alofa mai ia i tatou. Vaai le faigofie. Le faigofie o mea ia pe a tatou mafaufau loloto ai. E leai lava se faigata i le Atua ni mea tatou te ole atu ai. Leai foi se faigata o le Atua nei galuega mamafa tatou te faatu ai. E leai foi se faigata i le Atua o faafitauli ia e feagai ma tatou pe a tuu atu. Ae leai foi se avega mamafa i le Atua i Lona tali mai. Fai o le leai o se mea e popole ai nei maugasu ia i tatou, fifilemu lava le Atua o le alofa. Ae oo foi lana tali mai, faigofie ia. O le tatou lumanai, o tatou loimata maligi ma le lē mautonu. Le agai i luma o le tatou savaliga, o lo o tatou vaai ai lava le tatou pagatia i le a? Le loifofoga pau, o loimata maligi, o le lē mautonu, o le lē mautinoa. Ae vaai tatou, ua silafia atoatoa uma e le Atua na mea uma. Vaai lea i mea ia e ese le taua e faamanatu ia i tatou. Faamanatu ia i tatou le silasila alofa mai a le Atua ia i tatou. Lea tatou te pagatia, tatou te fesiligia, tatou safa i le tele o le taufaaleaga ma nei mea. Ae vaai, la e silasila mai le Atua. Atonu e fesiligia e tagata masalosalo o tatou lagona ma tatou mafaufauga ma le faamatalaina o le agaga o le Atua i lenei aso, atonu i tagata masalosalo, atonu latou te fesiligia, atonu latou te faafitia mo tagata atamamai, atonu latou te faapea, oi sole. O lagona na o tagata faapena, e faapena foi le tauemu mai o tagata popoto. E vaavaai mai ai tatou, tatou faasoa i le upu o le Alii. E ia mea ia tatou te tapena ai, ia tatou lototele. Aua ne i o tatou amanaiaina, ae tatou agai pea ma tatou ola pea i le Afioga Paia i le Atua i le aso ma le aso. O le mea moni lava, e moni ma le faamaoni le Afioga Paia i le Atua. Moni ma le faamaoni. I, o lo o i ai tali o mea uma ma faafitauli mea uma e aumai ia i tatou i lea aso ma lea aso. O Iesu Keriso lava e ana folafolaga ia. Afai tou te auai ma au, e tumau foi outou ia te au. O Iesu Keriso lava ma ana folafolaga e tatau lava ona tatou faatuatua i ai. O ana afioga ia i tatou e mafai ona tatou ole atu ia te ia, ma o le a tali mai. O fea e pine ai? E pine i totonu o le Tusi o Ioane, o lona fuaiupu, lona mataupu e 15, o lona fuaiupu e 7, o lo o pine ai upu ia. E mafai ona tatou ole atu ia te ia, ma e tali mai. I le tatou faasoa la i tatalo, ia mautinoa lenei taeao tamā ma tinā, e tali mai lava le Atua. Pe tali mai le Atua e leai, pe tali mai le Atua ioe, a o le mea mautinoa, po o le a le umi, e tali mai le Atua pe a tatou faatuatua. Ia, e tali mai le Atua e leai, pe afai o lea e te ole atu i ni mea leaga, ni mea e le lelei, ni mea faufau, ni mea o lo o e mafaufauina e leaga ai le uso a tagata, o lou fetuunga o le isi tagata, lea e te tatalo atu i le Atua. Ae vaai, e le tali mai la le Atua, ae tali mai le Atua ia te oe, e leai. E faapena le faiga o le mea. Ae tatalo i le Atua, a sao lou tatalo, e tali mai le Atua ioe. Ae afai o le tulaga lea e i ai le tatalo a tatou, e tatalo e faamalaia po o le isi faifeau na e tatalo e faamalaia le tatou polokalame, ia e leai se mea a tatou e mafai ona fai ai, na o le Atua e pule ai. A ia faamalamalamaina, e tali mai lava le Atua. Le isi mea, e i ai tagata e ole sese atu ia te ia, latou te le iloa foi po o le a le mea la e mananao ai. O le tele o isi tagata i tatalo, e le iloa po o le a le mea la e mananao ai. E faapena uma le soifuaga o lo o tatou i ai, e faapena uma foi le soifuaga faale olaga faaleagaga. Ae faafofoga mai le Atua i lau tatalo, oi, e ese lava le mea la e manao ai le sui lea, ae ese ana mea lea e faatino. A tautala mai le sui lea, ola se manaia, talosaga mai ia te au, e avatu le Agaga Paia, avatu le alofa, mea uma lava, a o ana mea la e fai, o le matua sifi o le alofa. O mea ia e te nofo ai ma toe iloilo le lua talanoaga ma le Atua. E i ai mea e tali mai ai le Atua ia te oe, ioe, e i ai foi mea e tali mai ai e leai, ma le mea mautinoa, e tali mai lava le Atua. E lelei la le tali mai le Atua se tali fiafia, ae le o le tali mai le Atua i le tele o manaoga ia tatou te faalogo ai. Pei ua faaaoga e tagata le tatalo i le Atua e mailei mai ai agaga o tagata, ma faatosina mai agaga tagata, ae le o ola ai. E matua ese lava upu e tau tatala ai, ese mea o lo o tutupu mai. Lea tatou te vaai i tagata fai mai e le faatuatua i le Atua. A o le a le mea lea tatou te vaai atu i ai? E leai ma se faatuatua. E le faapea la o tatou ni faamasino, a o se tala faataitai ia malamalama ai le tatou faasoa lenei taeao tama ma tina. Fai mai le Afioga Paia le Atua i le tusi a Iakopo lea na tatou faitauina ai, Ua outou ole atu ae tou te lē maua, auā ua sesē ona outou ole atu ina ia faaalu i o outou lava loto. O manaoga ma tuinauga leaga uma ia e fai, a lea ua tali mai le Afioga Paia a le Atua ia tatou. A i ai la se isi o tatou o lo o faia ia ituaiga mea, vaai oe, e tali mai le Atua leai ia te oe. Ua faapea mai foi le Afioga Paia a le Atua, e i ai le feteenaiga i tala ma talitonuga a isi tagata. E le o tatou ni matai o o tatou agaga. E i ai isi manatu foi nale faa, pe foi nale faa, e finale faaleaga lou taumafaiga, a, pe discourage, tusa e taumafai foi nale ia aua ne i e agai tele e, pe faavaivaia oe pe o le tulaga lena e i ai. E i ai la feteenaiga faapena, ae vaai, aua le popole tatou. A sao lava lou mafaufau, e fiu la tagata e faavaivai oe, e te malosi lava. E le tatau ona faamuamua o tatou loto i lo le finagalo paia o le Atua. E a lena? E a lena e taʻaui ai le tatou faasoa? Aua le faamuamuaina o tatou loto, ae faamuamua le finagalo paia i le Atua. E le tatau ona tatou maumauaʻi ma taofiofimau i o tatou lava manatu, ma pei ai ua tatou sosopo atu i le Atua. Leai, e tatau ona tatou aoaoina ia le lesona taua o le tatalo, pei lava o le tatalo lea na fai e Iesu, o le Alo o le Atua e leai sana agasala. Le a lena tatalo? Le a le tatalo e tatau ona tatou faataitai ai? Fai mai le tatalo lea, aua, aua e le faia lou loto, a o lou finagalo. O le tatalo lena a Iesu. Aua le faia lou loto, a o lou finagalo. Lea foi e toe faapea mai foi le Afioga Paia a le Atua, o le puluvaga e tasi i le va o le Atua ma tagata, o Iesu Keriso lea. E a lena? E a lena mau? E a lena lagona? Aua le faia lou loto, a o lou finagalo. Lona uiga, e faamoemoe uma a tatou mea i le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua, o le finagalo amiotonu. O le finagalo tutasi. O le finagalo autonu. Lea la e aoaoina foi tatou i lenei taeao, pei ona fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, o le puluvaga e tasi lava i le va o le Atua ma tagata, o ai? O Iesu Keriso lea. Lona uiga la, e taua tele Iesu i le va o tatou ma le Atua. Pei ona fai mai Iesu, o le tautauina atu au i tagata, e faapena foi ona ou tautauina atu o ia i lou Tama. Le faigofie o ia mau, le faigofie o ia saunoaga ma ia fetalaiga a Iesu, ae ona o tatou e le mamate, lea ua mafuli tele tatou i le lalolagi ma nei vevesi ma nei lapisi, tulou lava. A le tautau ma lava i tatou i lenei taeao, e tatau ona tatou iloa, tatau ona tatou iloa o ia, ma e tatau ona tatou tatalo i lona suafa. E tatau ona taitaiina i tatou e tatalo e tusa ai ma le finagalo o le Atua. Tatou te faafetai i le Alii mo le faafofogaina o a tatou tatalo atu i Lona Suafa. Ia, tau na tatou mitamita. O lo o i ai le tatou Atua e tatou te tatalo ai. Na o le toatele, e leai ni Atua. Na na latou tautala i le Atua, ae leai ni Atua. Na na faapea mai latou te faatuatua i le Atua, ae le iloa po o ai la e faatuatua i ai. Ae tatau ona tatou mitamita ma tatou faafetai ifo i le Alii o lo o faafofoga mai le tatou valaau atu i Lona Suafa. A lea ua pine? Le tele o mea na tatou ma futa mai i le amataga o le tatou mafutaga, le tatou polokalame, tama ma tina, a lea ua tali mai le Atua. Lea ua tatou vaavaai i mea ua tutupu, mea sa tou gapatia ai, mea sa tou valaau mai ai i le polokalame, le maligi o loimata, le tele o mea o faitioga, le gata i le faaleagaina o tatou taitai, faaleagaina le tatou polokalame, ia ma nisi o outou. O le a le mea e tali ai tatou? Tali le faafetai i le Alii i le faafofoga mai. E le faapea na o le tatou tatalo e leai se faafetai i le Alii, tatou faafetai i le tali mai. Ia lea ua tali mai. Le a le mea e tatau ona tatou fai? Ia tatou vaavaai i le amiotonu a le Atua ma tatou tatalo ia faasaosao e Lana Agaga Paia, na o Ia lava e i ai le mana e mafai ai ona faatofu le tiapolo i lalo. Tatou, na o ni mea faigaluega e fofogaina ma faamatalaina, a o le Agaga Paia o lo o i ai lona mana, ma e leai se tatou mana. Ia tama ma tina, ia o le tatou malu faaleagaga lena i lenei taeao. Ia alofagia e le Atua, faaumiumi lo outou soifua, mo ni aso se tele, tele lava, tatou te mafuta ai ma tatou tautau pea Lona Suafa i lea taeao ma lea taeao. Manuia lava le aso. Uso ma tuafafine ia Keriso e fiafia tatou te fetufaai i le Afioga Paia a le Atua. Malo. Faamanuia le Atua ia te outou. Ia manuia foi lenei aso. O le a faaauau le tatou polokalame i nisi foi tulaga e ao ona outou silafia. Mike, se viiga o le Atua, faamolemole. Amen. Faafofoga mai i le viiga lena a le Atua na saunia le aufaipese EFKS i lalo o le taitaiga le susuga i le Toeaina ia Simeona Taefu ia ma le faletua ia Alofa. Ia viiga a le Atua e faapena ona faamausali ai pea le tatou mau ma le tatou faasoa i lenei taeao. Ia, na tou te vaavaai mai, ia, ua le atoa foi le tatou auvaa, ia, o lo o faapena ona tuatuagia le tamaitai o le Maota. Ae ui i lea, e le avea ma mea o le a le faataunuuina ai foi le tatou polokalame i luga la, e le o taumafai e talanoa atu uma i luga o le tatou Facebook ia ma le tatou YouTube. Ia, o lea na vili atu Atatanoa Tesa pei ona masani ai i le taimi o le maleifua mai i le polokalame i le aso Lua ma le aso Lulu. Ia, ananafi na valaau atu ai e le o avanoa pe e le o tali mai le telefoni a le Atatanoa Tesa. E i ai se isi a tatou i Niu Sila e fetaui ifo i le afioga i le Atatanoa Tesa, ia, po o lelei lana telefoni po o taumafai mai, ia le fesootai ma tatou, ia faailoa atu i ai le afioga i le Atatanoa Tesa, ia o lo o moomia lava ia e Toleafoa e tusa ai leaga le iloa po o faaletonu lana telefoni ua le maua se avanoa. I luga la i le Facebook po o le vasega Ainuu, ia faafetai tele lava faatasi mai foi ia Titae Utuone, ia faatalofa atu i le tatou polokalame matagofie, malo le tautai, faafetai tele lava. Faapena foi ia Filomena Mulipola, faatalofa mai foi i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia manuia foi le polokalame e Filomena, faafetai tele le faatasi mai, faapena foi ia le ia Faaumu Tali Elive, ia ma le fetalaiga ia Toesulusulu, faafetai ia te oe le uso, faafetai faamanuia le Atua i ou gasegase, faapena ona faamalosia ai pea i tatou, tatou te mafuta ai pea. Ia faafetai tele foi mo faamanuiaga mai le, mo le susuga ia Ainuu, ia faapea foi le auauna vaivai ma le susuga ia Mike, faafetai tele lava faamauina i luga o le tatou Facebook. Ia faapena foi ia le Taese Etuale, malo, faafetai tele lava. Ia, ia Misi Tea Alefaio, God bless, faafetai, faafetai le ia Leutea Tagaloa, soifua manuia i lau Afioga Toleafoa, faafetai tele uso, faapena foi Mokesita Lotomau, faafetai tele lava o outou mai e masani ona ou faalogo i Ainuu o faatalofa atu ia te outou. Arieta Safiu, e faapea foi ia faafetai tele lava mo lagona faaalia, ia o le Fatulanu Mumu, ia o le Fatulanu Moana, o le tatalo, o le 100%, ia, o mea uma lava na, faafetai tele lava Arieta, ia faapea foi nale ia Vaolele, Fetuli, faafetai le faatasi mai. Toe lea o le toatele lava i le tatou Facebook, ua uma ona ave Ainuu le vaaloa. A o outou ia, pei la o outou moni lava ia o le vasega Ainuu, tou te fiafia lava tou te mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, faapena foi le Trina, Tiotala, Gafo, ia, Posesione, po, ia, Posesione, ia, good morning from Auckland, manuia tele le polokalame. Ia, faapena foi Edward Fasi, faafetai lava. Elisabeta Marceline, faafetai, talofa, manuia le Maota o Samoa, viiga o le Atua, faapea foi Faatagitau Lautolo, Samoa, Palota, Palota ma le poto, this time 2026, faafetai tele lava. Faapea foi le susuga ia Aumua Ala Amituanai, malo le soifua manuia i lau Afioga Toleafoa ma le tausala, manuia le tatou polokalame i lenei taeao. Faapea foi le susuga ia Teuila Maxi, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa, le susuga ia Mike, le tatou engineer, malo le faamalolosi i lenei taeao, malo foi le faatasi mai. Faapea foi le le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono na o ia, Tofu, tofu e, ia, tofu ae ofoia. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Gafatasi, le soifua maua i lau Afioga i le Tapaau Faasino Toleafoa, faapea foi ia le tatou polokalame, Folau ma le Manuia. Faafetai mo faamanuiaga. Ia, faapea foi Cindy Stower, Leiato, faafetai tele lava faatasi mai. Henry Welese, faafetai tinā, manuia le malu taeao, faafetai tele lava. Faapea foi Laurie Perry, Ariel, talofa i lau Afioga Toleafoa i lenei taeao, faafetai tele lava, faafetai le agalelei, ia, mauta'i faasolo le vasega uma lea ai Nu'u, ia le faasolosolo atu Toleafoa e Sarah, faafetai lava i lau Afioga Toleafoa, Taumalefau, faafetai tele lava, malo foi le faasoa i lenei taeao, faafetai. Uaina, Afuvai, taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou i lana fanau. Aemaise foi le faufautua atu ia, ia, ia te ia, faafetai tele. Aemaise foi le faatuatua atu ia te ia, faafetai tele ma le upu lenei taeao, faafetai Uaina. Ia faapena foi Koleti, taeao manuia, Toleafoa, tausala le Maota, faafetai tele lava. Tuala, Maria Blakelock, Taeao manuia Tapaau Faasino Toleafoa faapea foi le susuga ia Mike, faafetai tele lava tinā, ua le toe maua se ta feiloaiga i le Aso Sa ina ua uma le sauniga o le Misa Paia i le taeao. Ia atonu e mafuta i se taimi. Ia faapea foi ia Seb, Malolua, malo lava. Faafetai le lomiga mai Amerika, e lea ua tauina le $1000 o au tusi e 10. Ia lea ua faamautu uma i lalo aua foi taimi e toe taunuu mai ai le tamaitai o le Maota. Ia faapena foi faafetai tele, uma foi ona momoli ia Ainuu ia au alofaaga ma lau meaalofa e $500. Faapena foi le Toa Mataio, faafetai tinā, faafetai foi le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia Nati Lai Man Swoka, faafetai tele lava Nati, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia faafetai, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o feagai ma oulua matua. Faapea foi le tinā ia Lalo Fai Faiai, ia po o le susuga foi ia Tuilaepa Faiai, ia ma le faletua ia Maugamu, faafetai le faatasi mai tinā ma tamā. Faapea foi ia Doreen Misa, faafetai tele lava. Fiafia o igoa ia ou te faalogo lava faatalofa ai Ainuu i taeao uma i luga o le tou vasega. Tapua'i Tofaeono, malo, faafetai tele lava ia te oe Tapua'i. Ia faapea foi Ama Semaia, soifua manuia ma le lagi mama i lau Afioga Toleafoa i lenei taeao matagofie. Faafetai tele mo faamanuiaga. Ia, fai mai ia le lomiga, faatalofa atu ia Mike, malo le tautua. Pasi Tuala, faafetai tele mo faamanuiaga. Ia le Pule Misiuepa Matagi, faafetai mo le upu ma le polokalame. Faafetai tele lava ia te outou uma lava e faapena. E i ai le taimi e siisii ai le tai, pe i ai foi taimi ta te talanoa ai, ta te le iloa e ita ia, o lena lava e i ai upu ua afaina ai foi le mamalu o le atunuu, aemaise foi tama ma tina. Ona o le vaivai lava o le auauna ia i mea tau upu, a o le agaga ia o le faasoa ma le fia tuu atu, e fesoasoani e tatou te fetufaai. E moni e le o faaalia outou finagalo i le faalogologo atu, ae ua lava ia le tou komeni mai ma le agaga o le tou faamanuia mai e fesoasoani ai, e fai ai foi se polokalame tatou te fiafia faatasi i luga la o le matou vasega, lea ua vasega lena a Ainuu, ia le auga faapae o le tatou polokalame, fetalaiga ia Tiitiona Nuuese Paula Banks, faatalofa i lau Afioga i le Tapaau Fasina Toleafoa, faapea foi le tausala ia Ainuu Mike, faapea foi le tatou paaga uma masani o le tatou polokalame. Faafetai tele lava Tietio Nuuese, faapena foi ona faatalofa mai foi le tatou auga faapae, ia tagata uma lava o le HRPP. Faamalulu atu foi ia i tatou ia e le Ikalesi latou i le HRPP ia tatou, ia vaai oe, e fina le lelei lava i mea uma e leai se afaina. Pau o le mea, ia lava foi le onosai pe a faapea ua talanoa faamaualuga foi ia tagata o le HRPP, ina o le agaga lava o le finau, o le fiafia latou ia e finau i le latou talitonuga e manuia ai. A faalogo atu la oe e te le HRPP ae faamaualuga i ni tala e avatu e le HRPP i luga o le polokalame, ia malie, ua o le mea lava e i ai foi finagalo ia. A o tatou ia o le faasavina lea mai foi e faaali mai, ia la e tele tou polokalame tou te o ai foi outou e faaali ai foi le tou fiafia ma le tou finale, Ia ae tuu pea le polokalame ia nai tama ma tina matutua, ia aemaise foi nai uso ma tuafafine, fiafia lava latou e ave le latou lagolago i le HRPP i le latou talitonuga o lo o faapena ona fia maua e Samoa le manuia sa i ai. Ia le taimi nei la i le tatou atunuu mo le faamalamalamaina, ia ua gapatia lava Samoa, e le toe tele se faamatalaga e fai ai. Ia na pau le mea lena tatou vaavaai alofa atu i ai, pe faafefea ona toe faafoi si o tatou atunuu i le tulaga manaia ma le fealofani, aemaise foi le feoeoea'i o tagata sa i ai. Ia, a o le taimi nei lava, ia, o la e gagā lava i le isi mea la e tupu. O le isi lava tagata, tiga ona iloa atu ua leaga faia le mea, ia ae le o pisa lava. Aisea? Ia leaga e mafua mai ona o ia sa mafua ai ona leaga faapea le tatou atunuu. O le toatele lava la o latou sa latou lagolagoina le FAST, ua faaletalanoa lava. E mafua ona faaletalanoa i tele o mea ia e tutupu, ona o le agaga foi lea a tatou foi lea faapea, ia, e musu lava ne i te i ua faapea ua ou faatoese, e leai. E le moomia se faatoesega, e moomia le salamo, ia e moomia foi le galulue faatasi. Ia lea ua tatou vaai i le mea o tupu, e le aumaia lou, lou, lou matamuli lena ma lou ma, ia ma lou fia tagata lena e fai ai si o tatou atunuu. O le tatou atunuu e moomia o tatou e faia le auala e toe lelei ai le tatou atunuu. Lona uiga, aua ne i manatu faapito se isi, tatou o e lagolago le mea lea a maua mai maua ai se tatou mea. Leai. O le mea lena sa tupu i le, le faiga palota lea ua tea atu. O le mea ua tupu, ia, sa fai uma polomisi o nei tagata. Ia, lea ua uma ifo latou polomisi, leai ma se mea na latou faataunuuina i le mamalu o le atunuu. E faigofie ona faavalea tatou ia e nonofo i fafo. Aua foi tatou te le o nonofo i Samoa tatou te iloa tonu ai lava mea ia e polomisi mai ai tagata. Faigofie ia ona fai lapiki a le vaega lea, e faigofie ona sao latou lapiki ia i tatou. Aisea? Leaga e leai ni polokalame foi nale a toatele foi nale e faamalamalamaina atu mataupu ia aua foi ia tatou i fafo. Pei lava na o le tatou polokalame lava, ia ma si uso ia Pulotu, tulou lava Pulotu, le afioga ia Sala Pulotu Canada, pei lava o polokalame na, ia ma nai isi foi polokalame ou te le iloaina, o lo o fesoasoani foi nale. Ia ae toatele o le mamalu o le atunuu i Samoa, lea ua malamalama i le mea lea ua tupu. O le mea la lea, lea ua tatou vaavaai i ai, ia e tatau lava foi ona tatou mataala. Ia o le faamalamalamaina lena, lea foi o tagata uma ia ou te faalogo o laua i nuu, ia o tagata ia si polokalame laitiiti lava o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e le tele ni tagata, ae taua tele tagata nei latou te omai e faalogologo i mea moni. Ia, atonu foi na le tele o polokalame e te fiafia e faalogologo i isi mea, ae te ita pe a matou talanoa i tulaga faapena, ia malie lou finagalo. Pei o le tulaga lena e faamalamalama atu ai, ae le fiafia, la e tele lava isi polokalame e te agai i ai. Ae e te laulauvale mai luga i luga o le matou polokalame, ia e te alu sao lava i le vaaloa, e leai se isi faamasinoga i luga atu. Faapena foi ia No, Noela Lole, good morning Maota Samoa, viiga i le Atua, talofa, manuia lau Afioga Toleafoa faapea foi le Atalii ia Mike. Ia faamanuia le Atua i le polokalame lenei taeao, God bless. O le tele o tou faamanuiaga ia mai, o le tele foi na le manuia o le tatou faasoa. O lea lava e tele le tatou taimi e avatu ai tatou mataupu tatou te faasoa ai, ae manaia lava se i oo foi le taimi e taunuu mai foi le tamaitai o le Maota, o lo o ia ia atoatoa uma le paaga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Talu ai o Toleafoa, ia, e le agavaa Toleafoa i le faatalofa. Ia, o le faatalofa ia o le polokalame lena e agavaa ai le tamaitai o le Maota, ma ua masani ai mo tatou uma lava, me le faamalulu atu lava i tama ma tina matutua, a ua le oo atu foi se upu i le taeao, ia la e silafia e le Atua, e le toe mamao foi se taimi, tatou toe mafuta foi ma le tamaitai o le Maota, le Susuga ia Inu. Ia faapena foi le tatou sponsor number one mai Hawaii, Poto Manu, ia ma le faletua ia Baby Fredin, lo faatalofa mai foi lenei taeao, faafetai tele lava Fotu Manu, ia po lau afioga foi Lilo Maiava, ia po lau afioga foi Famuina, faafetai tele le faatasi mai, soifua manuia lau afioga Tapau Fasina Toleafoa, aemaise foi le tausala o le tatou polokalame, Susuga ia Mike, faafetai mo faamanuiaga. Revelation 14, faafetai tele lava e le misi lava ia Revelation i tatou polokalame, faafetai mo manatu lelei, Faafetai tele, faamanuia le Atua, faapena foi ia le susuga ia Toni, po o le afioga ia Gagaeolo ma le faletua. Ia, good morning Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia faatalofa atu foi ia Faletoi, Faletoi, ia faapena foi ia na Blue Heart ua mai, ia aemaise foi se tasi o Seuli Togia, ia ou te iloa ua disappear atu ia ia le faatalofa a Seiuli, ia iloa po o palauvale mai Seiuli atu le fuafua o le disappear o lana, ta te le iloa i ai. Ia atonu e toe maua mai se taimi, a faapea e faapena, ia e alu sao lava i le valoa. Ia te i lava ua alu ese, e te le iloa po o mea foi lea ua aveese e le tatou polokalame aua ou te le o aveeseina. Faalua, Kolia, faafetai tele. Lau Afioga Toleafoa, Susuga ia Mike, le Maota o Viiga i lenei taeao, HRPP, ia, faafetai tele lava. Ia faapea foi ia, faapena foi le Susuga ia Markson Toala, malo le taulogologo i mea e vevesi ai le atunuu. Ia, te talitonu Mark, ia, te manatu faapena, ia aua te faapena, e le o ni mea matou te talanoa e vevesi ai le atunuu, o mea e faamalamalama ai le atunuu Mark. Faafetai tele lou faatasi mai le tatou polokalame. Ia faapea foi le afioga ia Tuala Tamalelagi Toalima Pope faatasi mai. Faafetai lava uso, ia tama atu ia te oe. Faafetai tele mo mea uma, faafetai le agalelei i le faigamalaga a NU. Faamanuia le Atua mea ua toesea, faafetai tele lava. Elena Costa, talofa, Maota o Samoa, viiga o le Atua. Frank Inaganoa NU ma le team Maota Samoa, ia faapena ia ona foa le share atu le, le special program God bless. Ia mo'i lelei, tai lava Markson, Toala, manaia o le tagata e alofa moni i le, le Atua e tu i se vaega faaupufai e tulai i mea moni ma mea mai le Atua. Faafetai tele lava Mark. Olomanu Sini, faatalofa i lau Afioga Toleafoa, manuia le polokalame i lenei taeao. Malo soifua ma le lagi e mama i lau Afioga. Ia nai uso ia ma tuafafine, tama ma tina, ua outou laulaua atu i o latou suafa, ia o le a ou tusitusi ia po o latou ia e faaali mai ni manatu i tatou faasoa. Ona talu ai ona ua leai Ainuu e masani ona tali atu loa au ia e faia le tala, a o Ainuu tele na tali atu tatou. Ia la ua taumafai e fai uma mea ia e lua i le taimi e tasi. E i ai le talitonuga, ia a le oo atu foi nei, e maua foi le avanoa i le aso taeao, e tele lava taimi o le a tatou mafuta ai. Avea ia tatou ma fetu pupula o le finauga nei. E ui lava e le o maua se tatou avanoa pe le o faalauiloaina i tatou i le tele o upega tafailagi, ae ia avea i tatou ma fetu pupula o le finauina o tala moni pei ona fai mai le susuga ia Mark, ae vaai atu ia Mark, ae vaai atu i le Vaega Faaupufai e manuia ai Samoa, ia o na e tutū ai tatou. Ia sao lelei lava le saunoaga lea. O manatu uma mea uma lava, ou te faitau uma lava i tou finagalo ma tou manatu, ina ia tatou i le tatou finauga, ia maua le viiga o le Atua. A manumalo se Vaega Faaupufai ona o oe ma lou tautua ma lou finau, oka oka se viiga o le Atua, oka se matagofie o i tatou pe afai e tatou, lea ua tatou vaavaai nei. Le mea muamua lava e fia faasoa atu i le tulaga lea, manatua foi e tatou sa faatalatalanoa ia le susuga foi ia Laauli, po o le afioga foi i le Taitaifono ia Laauli i le latou foi vaega, ia ma le afioga foi ia Mulipola po o le susuga ia Mulipola Anarosa. Te manatua foi e tatou sa faatalatalanoa, taatia la le susuga ia Laauli se ua agai lava i le tina, ia po o le afioga foi i le sui usufono ia Mulipola Anarosa. Lea na fai mai na te le i sainiina se mea i fina le mea lea na le finau ai, lea na fai atu ai le afioga Leaana i totonu o le Palemene ia Fiame, i le mea lea na vaai atu i mea lea na alu Agalosa i o i fina le pue mai lona ata i o i Hong Kong, mea foi le stock exchange lea e vevesi ai nei tatou. O au sau anapo, ae faaali mai e Mike e te au le video. Ia, mataulia foi e tatou, ia, susuga ia Mike o lo o gafa i mo mea o video ma tulaga faapena. Ia, e tele lava taimi o lana lea galuega o le gafa ma tatou faamaumauina o video, o mea uma lava, o a mea uma le tatou polokalame. Te ua sau fai mai ia te au, sau foi la Dad se i tilotilo i le mea lea. Ou tilotilo atu, o maua mai le ata a le faipule ia Ana Losa, e sau la ma le mea o le pe se fuliga o le mea, pe se tusi pasi whina le uma tuu tonu o te ia pe la le ata na po se certificate po se liusikala e sau mau mai. Ia masalo la ia lea faatalofa pe totolu ea saina ia na tutū mai. Savali mai luga i le kapeta lanu mumu. I lona uiga, ua matua taua o lea taofiga na i ai le tamaitai lea. I tonu lava la, lea e taua ai, lea e taua ai le tatou faatalatalanoa. O lea na matua fai mai ai le tamaitai i luma o faasalalauga ina faatalatalanoa le media, fai mai, ou te le i sainia se mea. Ae a e vaai la i le ata lea, leaga e musu mai ke e tu mai luga le ata lea po. Ia, a o le ata lea, Mike, Mike, ia, ia, e ia alofa Mike i lana aunty. Ia le afaina, ia ia musu le alii e alofa i lana aunty. Ia, a o le ata lea, e le faapea la e whina le, la, o le avea ma mea o le a le tau ai e Fetolefua le mea e tatau ona fai. O le vaai la i le ata lea, savali mai ai ia Ana Losa, ia ma le mea lena pe se lesitala le au lona lima, faatalofa ma pue latou ata ma o i la tatou te iloa ai, ae aua le makamaka tetele mai tua o le background thing a le stock exchange pe alo susu mai le susuga ia Mike. Yeah, Mike, you still got that clip, the one you showed me last night? Can you please play that one? Yeah, si ta atu la e Mike le mea lea, e whina le langa e, wai kau ka la tole fua, e manaia, manaia le kala mai na malamalama mai lea o tātou le mea lea taumafai faamatala, malo le onosai. Ia, o le, le ata la lena o le tamaitai o, o Mulipola Anarosa. Ia, lea sa faafetai lava Mike, thank you. Ia faapea ia musu le inisinia leaga e ia faafetai lava ia Mike ia maua pea le agaga o tatou, ia e tusa pe aiga pe a, avatu lava mea moni i luga aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia na tou vaai atu i le ata, ia e fai lava sina matautia, le savalivali mai o le tamaitai ia Mulipola Anarosa, ia ma faamouou mai ma Saina. Ia o le fesili tele lava la, o fea la le mea lea na i ai ma le mea lea fai mai ai na te le i sainia? E le o talanoa atu nisi ni saini, o la e talanoa atu i le nofoaga la e tutu mai ai. Aua o le mea moni lava Samoa, i lau lava, lea foi i i nusipepa na aumai, na aumai foi nusipepa lea, lea e faamau uma lava e Susuga ia Mike, o la e i ai ia faamatala uma ai lava le mea na tupu. Ia lea ua oo mai nei ia, ia Fina lenei tamaitai, ia ma fai mai, e na te le i sainia se... Ia, o le malamalama la le tatou atunuu, po o le a tonu lava la le mea lea na tatou vaai i le ata lea. Ia aua e molimau le ata, ia vagana la faapea mai e le o au le la, e leai, o au lava le la, lea ua tatou tilotilo uma lava i ai. Ia o tatou, tatou te le malamalama i upu faasaina la e tu mai ai. Ia se vagana alo o le atunuu ua aoaoina le gagana faasaina, atonu e fesoasoani i le toe faamatala mai, malamalama atili ai. A o le mea lea e fia faamalamalama e tatou, le nofoaga lea na pue mai le ata. E ese la le mea lea na talanoa mai ai le afioga ia Faumuina Wayne, i le mea lea na tuua ai Malueaga Losa le, e ese la le mea na talanoa mai ai si tamalii ia po o le afioga foi i le alii Minisita. E ese le nofoaga lea e sau ai le ata lea e mafua ai na lagalaga tatou. Ia, o lea la ua tali le tasi o vaega sa faapena ona tuu atu e le Tamaitai Palemia ia Fiame i luma o le Laulau-a-Fono i le tatou tatalo la i le Afioga i le Taitai Sili, ia, po o le Afioga foi i le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai, ia mafai ona talosagaina i totonu o le Maota, ia aumai le mea lea se i saunoa mai ai le Maota, po o a la mea ia, lea la ua faamatala e Laauli ia i tatou ia mea nei, ia o pisinisi la ia, e ta'u la e le faa, lea foi sa saunoa le Afioga i le Professor Doctor Afualo, mo mea o pisinisi palapala. Ia lona uiga la e ta'u mai ai e tatou, e le moomia e Samoa ia ia ituaiga pisinisi faapenei i le talitonuga o tagata popoto o le atunuu, o fomai o le tamaoaiga o le tatou atunuu, e le i taitai lava oo tatou i le tulaga lea, a lea ua oo ai le vaega lea. Vaai e le i atoa se se 5 tausaga le latou paeaiga tama ma tina matutua, o lea faatoa fou mai nei lava le tamaitai o Mulipola Anarosa i totonu o le Palemene. Mai le tele o tausaga na taumafai mai ai e Samoa si o tatou atunuu, le tele le umi o le taimi o taumafai mai ai le tatou Malo Tutoatasi i le 1962, se i faasolosolo mai lava i le taimi o Mataafa, oo mai lava i le taimi o Tupua Tamasese, Finale Lealofi le Fa, faasolo mai ia ia Efi, Tupola Efi, ia po o le afioga foi ia Tuiatua, Tupua Efi, faasolo mai foi ia Vaai Kolone, e oo mai lava ia Tofilau Eti Alesana, ia seia oo mai lava i le afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, lea la ua to'a ai tatou i le taimi lenei. Ia, alafai mai loa lea o le Vaega Faaupufai o le FASA, ia ia Fiame ma le latou vaega, ia lea la ua outou vaai Samoa i le mea ua tupu. Mea la ia e tatau ona iloa e le atunuu. Mea ia e tatau ona malamalama ai tama ma tina aua le latou tatalo ma le latou tagi faatauanau i le Atua se manuia mo Samoa. Ia la e silasila mai le tatou Tama Faalelagi, ia po o le tatou Atua. Talofa e i le tatalo a le atunuu, ae la e silasila mai le le manuia o mea lea e tutupu. O le ata la lea, ua lava lea ia te au, e le o aumaia le sound o le ata, leaga e mea ia e le mafai ona ta ai polokalame ia, ni mea ia, ae ua lava le ata lea e faamautinoa ai le ta latou le fua lea e fai atu. Ia, o le nofoaga lea na tu mai ai le tamaitai lea o Mulipola-Anarosa, ia ou te talitonu, o le nofoaga lena lea e vevesi ai nei le atunuu i pisinisi ia asasina, pisinisi ia Laauli ma lana fanau. A o le fesili, o le a mea ua alu ai fua Anarosa i mea ia, o sana pisinisi po o se pisinisi a Laauli? O ai ona pisinisi? Pe ua ta vaai atu i finale i Samoa, ou te le o vaai atu lava i Samoa i aua o Analosa ia, ia e, o la'u sister in law. Ou te le o vaai atu lava i nai au i Samoa faapea ua aafia mai pe a. A o le a mo ua alu ai ia i i pisinisi ia? A o pisinisi ia, pisinisi ia na faamatala e Laauli ia i tatou. Pisinisi ia lea tatou te vaai ai, o lea e lisi e le Sasina ma maua tupe e le lisi, ae leai ma se mea o faia i eleele. Lea la e te fesilisili ai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, la e fai mai le toeaina e toe suesue atu. Aisea? Se vagana ua latou faia e aunoa ma le silafia o le Kapeneta. E oo foi la ia Fiame le Tamaitai Palemia, e le o silafia foi e le tatou Tamaitai Palemia le mea lea na o ai le vaega fai pisinisi lea. O le mea la lea e faatalitali ai tatou, o le fai o le tatou naunau e toe foi i tua e fai le palota. A fai foi le tatou naunau, le le fia, le le naunau o le vaega lea, e toe foi i tua e fai le palota. A o tatou, la na tatou mananao e o e fai le palota, ia toe foi mai i totonu, foi mai ai i le filifiliga a le atunuu, ona aumai loa lea faasaosao faiga o mea nei. Ae mumusu foi e toe o i tua e fai le palota. E mananao e faaauau pea mea sese ma mea piopio ma mea ia latou te faia. Ia, lea la ua tatou vaai ai. O le a la se tali mai o le atunuu? A o le a se tali mai o nai tagata ia e faaseseina, nai tagata ia i fafo? Aua o nei lava matou i fafo, o i lava lea e tele ai tagata o lo o faaseseina i le vaega lea a Laauli. O le a la se tou tali mai i mea ia nei lea ua fai atu nei Maota o Samoa Viiga o le Atua, matamata tetele mai foliga a le tamaitai ia Mulipola Anarosa, ia ma saiga aulelei la e tu mai ai, ia ma ata manaia la na tatou vaai atu i ai. O le a le mea a Anarosa la e fai o? Le a, o le a lana pisinisi la e fai o? O le isi la fesili, na alu la le tamaitai lea i o i ni ana lava tupe, po o ni tupe a Laauli, po o ni tupe a pisinisi ia, na alu ai. Ia, lona tolu, o le taimi a ai lea na alu? O le taimi a le Malo, po o lona taimi lava, pe na alu e tafao. Ia, tatou molimauina lava le saunoaga ia, ia Leatinuu, mai lava Leatinuu la na alu i le tulaga lea, i tusa ma le faletalimalo lea na saunoa ai latou, na alu ai. Ia, ae alu atu i, uma i, alu i, o le fesili la, o fea na muamua? Na alu muamua i fai ana pisinisi, pe na alu muamua e fai pisinisi a le Malo pei ona lautogia i luga o le luga o faipule ma Minisita, pe na alu ai e fai ana pisinisi. Ia tatou iloa lelei lava le mea nei i Samoa, a faapea o lea e te faigaluega, a faapea o lea e te faigaluega ae tuli atu oe e ave se galuega i o i Faleolo, ae ae maua foi le pule i mo mea foi lea o GPS foi lea a Mulitalo lea e faamatala mai le Digicel faapea, Sole, o le a mea a oe la e fai i o i le la ituaaga a lea na tuli atu oe e te alu i o i Atua i o i Falefa pe na tuli atu e alu i le la pito, a lea e tuli a lea e maua mai i, a. Faapena le mea lea na fai ia whina lea ia tamaitai lea ia Mulipola Anarosa. A na faapea la e faapipii ai se GPS whina lea Fiame i lana ato, a, faapea, ia se i sue po o fea mea e alu ai le Minisita lea po o fea muamua. Meamanu e te i lava le tamaitai Palemia fai, o le a le mea a le tamaitai lea la e fai i o a lea na tuli atu e alu i fea? E faapena la le tala o le mea lea e tupu. Ia, ua leai la se GPS, a o lea e maua le video. Ia lea la na tatou vaavaai ai i le mea na tupu, na faamaonia, na aumai lava saiga nei. O ai la na alu i o? Ia lea la e fai mai, pei e foliga mai, ai na o, ia tasi lena mea e tatau ona faamalamalama ai le tatou atunuu. Tasi lena vaega taua e tatau ona outou silafia. Lona uiga la, e le tatau ona toe aumai ni tagata faapetonu e tausia le tatou atunuu. Ia lea ou te faalogologo atu, pei o le faamatalaga a na fai, o le tasi lena vaega. O le vaega lona lua, le vaega lea na saunoa ai le tamaitai Mulipola Anarosa, sa ia faamamafaina lava le le faatuatuaina o le Tamaitai Palemia ia Fiame, ona e i ai le tusi, le tusi lea, faapea o le tusi a le tina o Tuaau, si alo lea ua maliu, lea ua tatou iloa uma lena faamatalaga. O le tusi la lea, na faapea na ave ia Fiame. Na aumai ai lea ma ana saunoaga lea e faafofoga le atunuu, matua le faatuatuaina Fiame, ia ma fai mai ma nisi faamatalaga e le alofa le Tamaitai Palemia. Ia, leai se isi o tatou e le alofa ia Fiame, tatou te alofa uma lava i le Tamaitai Palemia, ona o tulaga o tofiga ua i ai le tatou atunuu e ala i le palota i le tatou Malo Tutoatasi. O le uiga la o lau faamatalaga, e le i faalogo lava tatou o tali Fiame, a ua uma la ona tali Fiame i luga o le media, ua ou faalogologo lelei lava i le tali a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Faamalamalama lelei e le Tamaitai Palemia, o i tonu lava e faamaonia ai le tatou mau, pei ona talanoa ai foi le Afioga i le Taitai Sili, o latou o tausimea a le atunuu. Lea foi e saunoa ai le Professor Dr. Afualo, o tagata uma lava e faapena ona filifili atu e itumalo e o i totonu o le tatou Malo, o latou ia e tau o tausimea a le atunuu. A o luga o latou, latou te vaavaaia uma tagata atamamai, o tagata ua i ai le poto ma le atamai a le atunuu, latou ia lea e tau o Matagaluega a le atunuu, e i ai Matagaluega a Leoleo, Matagaluega o Falepuipui, Matagaluega o le Vai, lea e i ai ia Susuga ia Olo, lea tatou te iloa lea e pe soo le paoa. O tagata ia i totonu o Matagaluega nei, ua uma na sikolasipi ma omai ua atamamai e fai le tatou Malo. A o sui ia tatou ia, aua e tele o tatou sui ia e o atu finale i itumalo, o le isi lava sui e matua le malamalama i se mea tau aoaoga. O le isi foi sui e matua le malamalama i totonu o le saofaiga a matai. A o le faalavelave, ua saofaga atu i luga o faiga palota. Ona o le a? Ona o le malosi lava o le tupe ma le pepelo. Lea la ua atu i totonu, nofonofo le tele o sui, e le tautatala. Aua foi e tautatala loa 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 e le i aoaoina i mataupu nei. Ia lea la tatou foi atu loa, o la e nonofo tagata atamamai sa latou faia mai le tatou Malo i se taimi umi. 8 tausaga, 10 tausaga, 15 tausaga, 20 tausaga o maua ai le malosi o lo o latou ina na faia le tatou Malo. Ona atu lea o tatou faipule nei, latou ia e tau o tausi mea a le atunuu. Atu lea lea vaavaai. O le mea la lea ua tupu i mea ia, ua leva na tulai mai le HRPP e le i faia ia ituaiga pisinisi faapenei. Aisea? E le i taitai lava oo ai Samoa i le tulaga lea. E faapena foi ia ia finale ia, ia, ia le mau lea i ai nei. A o le mea lea ua tupu nei, faatoa mai nei tagata nei ananafi, e le o maua se poto masani, e le o malamalama i mataupu nei, lea la ua kalaukasi le tatou atunuu. Lea sa manaia manaia mai ia Samoa, ke ua pau i lalo faapea le tatou atunuu, e mafua mai ai i tagata nei. Le au tausimea ia a le fasa. Ia lea la ua mai e fai le latou pepelo masani foi lale, e o atu e faasee tagata o atu e palota atu i fafo. E o atu e faasee tatou, latou mea na e fai nei. A o le mea sili faafetai i le Atua, ua mauaa le atunuu o Samoa. E leai se Samoa i ai i le taimi nei e le o malamalama i le mea lea e tupu. E oo lava i le faifeau lea sa gagana mai ai le afioga ia Mosiniolo Mosese. Tou te le iloaina, leaga tou te le o nonofo i Samoa. Tou te le iloaina le pe o le paoa. Lea foi sa saunoa ai se tasi o tama i upega tafailagi ananafi i luga o le, luga o le Facebook na ou vaai ai. Fai mai lenei tama, e tuulafoai e outou ia. Outou faamatalaga fai mai o lea leaga, a leaga uaea lea lelei le tau. E tuulafoai tala a le Minisita ia Olo. Pei o sana mea foi lena e talitali faapea ana ia ia o la e tali atu i o le, le Itu Agai. Galo ia te ia, o lea e tali mai le atunuu. E galo ia te ia, o lea e i ai mata o le atunuu, o lea e vaavaai i mea ia e tutupu, o la e vaavaai o la e lelei le tau, e le o agi se afa, o la e lelei. A lea e pe le power, te i ua pe le power. Pe i Savaii, pe i Upolu. So se mea lava, aisea, o le musu lava e tautino mai le atunuu, ua i ai le tulaga pagatia tatou, ua leai se tupe e faalelei ai tatou masini, na o le pe tasi foi le masini o lo ola. Taatia la e tatou foi la i le mataupu lea. O lea la ua tatou oo mai nei i le tusi lea, ia, o le fesili la, na tali la, faapea la le tali a le Tamaitai Palemia. Aua o le manaia o mea nei, e tou malamalama po o le a le tali a le Tamaitai Palemia. Tali mai Fiame, o matou, o matou nei, o matou nei e vaavaai, pei la o au, pei o ia o le Palemia. O lea la ua sau nei le faitioga, pei foliga mai o au ou te alu atu e fai le, leai. A sau le faitioga o lau galuega, tilotilo leoleo, o lea e sau le faitioga i i. Ua fai le tou galuega, o le galuega la lena lea e fai mai ai Fiame, faamalamalama lelei mai ai. O le galuega a matou, o le vaavaai o tagata nei o Ofisa Sili o Matagaluega, po o sao faatinoga o latou galuega. Lea la ua tatou vaai ua sau le faitioga, a lea ua nonofo ia le tamaitai o Analosa ma tuai ina ia Fiame, o oe e te le alofa. O lona manatu la faapea, e le alofa le tamaitai Palemia, e le o sau e fai le mea lea. Na fai mai le tamaitai Palemia, o le galuega lena a le vaega lea, e alu atu au e fai ai, o le a le tou mea lea? Ae pei e foliga mai ua agai atu i le tamaitai Palemia. Tasi lena mea tele lava o lo o sese ai le vaai lava a tatou ia, o lo o sese ai le tamaitai Mulipola Anarosa. I le nofo fua ma tuai le tamaitai Palemia i le tusi lea, a o le tusi lea e tatau ona ave i leoleo. Ou te le iloa la po ua oo le tusi i leoleo, a o le fesili, o ai la e ona le faatonuga e ave le tusi ia Fiame? Aua o lea ua faamalamalama mai Fiame i le faiga o le galuega, e le o ia, e i ai le tagata, la e i ai foi le Minisita e gafa ma le Matagaluega lea. Ae pei o lea ua tuai mai ia Fiame, ona o lea na ave le tusi ia Fiame. O le fesili lava la Samoa, o ai la na avea le tusi ia Fiame? Ia, lea ua tatou iloa o le tinā, o le tinā o Tuaau e ono le tusi. A o ai na ave i ai le tusi? Ma ave le tusi i isi o vaega nei. Lona uiga la, e le tasi se tagata o lo o aafia i le mea lea. E lua, tolu, fa tagata e aafia i le mea lea. Lea la ua tatou vaavaai nei, tasi lena mataupu e tatau i le Tamaitai Palemia ona aumai i luma o le Palemene i le isi fonotaga e faamatalaina ai le faafofogaaga o le atunuu po o le a le mea lea e tupu i. Lea la ua tatou iloa nei, le vaivai tele o le, o le tulaga lea lea tatou te vaai ai, ia lea ua tautino mai le Tamaitai Palemia, leai, e sese le oti la e tagia ai le vaega lea. Lona uiga, o lea ua aumai i le Tamaitai Palemia, a o le Tamaitai Palemia, o ia e vaaia faatonu po o sao le faiga o le mea lea. Ia lea ua tatou vaavaai nei, o lea ua molia e leoleo. La ua fai le tiute a leoleo, a lea pei ua agai i le Tamaitai Palemia ma lalau ai lona le alofa. Talofa ia Fiame, Fiame, ia onosai. O oe o le tinā e te malamalama uma i nei mea, tele o nei mea. Ia tasi lena vaega na ou fia faasoa ai le mamalu o le atunuu. Sau loa le i tulaga lea i tatou mea ia na tatou fai mai Laauli na te le i sainia se mea o mea ia na faapea o le 400 eka tuamaota o Falealili. Na e fai mai Laauli na te le malamalama. Ia, afai o faafofoga mai outou ia e talitonu i le tala lea a Laauli, e le i fai atu se tala a le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma matou nei e faapea atu ia te outou ua saini e Laauli. Leai, o le matou tala ia faamalamalama atu, lea e fofoga mai lava i Tutuila, na omai lava tagata mai mafuta nei ma Laauli. Lea e agiga mai lava povi, o sua povi, agiga mai lava ma le aofai o le tupe, agiga mai lava ma le plan e sau ai le tagata mai Malauli i Ausetalia, avatu sua o povi, aua ou te le talitonu ni povi ou te iloa ana le sau afualo e faamalamalama e le malamalama tatou, o sua o povi na atu lea i o. Malamalama lelei lava tatou, o i la i Tutuila e sau ai le faamasinoga o le tulaga lea. Mea la lea na ua uma tautino Fiame i totonu o le Palemene, na te le iloaina se mea. A o le mea e sili ona matautia, o la e tau ai ma le suafa o le Sui Palemia o le atunuu. Faapea, la e i ai foi povi o le Sui Palemia i totonu lava i povi ia. Ia ou te le iloa la po o fananau povi i nei taimi. Ou te le malamalama la i le taimi nei. La ua to'a ai lena mataupu. Tasi lena mataupu e tatau ona aumai i luma o le Palemene, ona faatagisia lea e le Malo o Samoa, le Malo o Amerika Samoa, aumai se latou faamalamalamaina, leaga e le logo lelei i tagata o le tatou atunuu le faalogo atu i nei faamatalaga ua faatau atu e nei tagata po ua avatu e nei tagata ae le o loa le Taitai o le atunuu po o le Tamaitai Palemia. Tasi la lea vaega ou te talitonu e tatau ona tatou fautuaina ia le Taitai Sili, ia aemaise foi le Failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le Sui Taitai, ia fesiligia tulaga nei, ae le i uma le paega lea i le taimi nei, aua o la e mumusu e ese. Afai la e mumusu e ese, o mea uma ia e taua ai le laga mai luga, se i malamalama le atunuu po o ai lea na faia lenei maemae, ae aua le tetele o nei tupe. O le isi fesili, sa faapea ita pe fesili atu ai le media i le Susuga ia Laauli, faafefea pasi ia lea e vevesi ai nei ma lea e avatu soo lava i le faatatalanoaga a tatou ma le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa, faafefea pasi ia lea e tau ai, lea ua tu fai mai lea pasi lea ua i i ia Laauli ma lana vaega, ia po o lo o i le pisinisi a Laauli. Faafefea na pasi? Ia e i ai se tala o na mea, tasi na vaega e tatau ona ave malosi ia Fiame e faamalamalama mai foi tulaga o pasi ia. E le ni pasi a Laauli, o pasi a le atunuu. Afai foi ua faatau e Laauli pasi a le atunuu, aumai se faamalamalama i luma o le atunuu. Pe fia se tau na ave ai, leaga o mea totino a le atunuu. E le ni mea totino a outou ia, na o mea la lea e taua ai tele, lea ua amata na tautatala le mamalu o le atunuu. Lea ua amata ona avatu fesili. La na fesiligia ina ua malamalama le atunuu. Ia lea la ua tatou vaavaai ai i le ola mai o pisinisi a le Susuga ia Laauli. Ua ola pisinisi a le tamaloa. Le latou mea lea e fai i aso uma lava o le faasese o tatou mai tausaga e fia, ae sa tatou onosai lava seia oo mai la i le taimi lenei. Lea la ua uma ona tata le vaega lea, Ae sa tatou tauli a, lea la ua tatou mai loa e ta atu le pulu, ae se ua e sapo mai. Ia lea ua tatou vaavaai i le mea ua tupu. Pisinisi a nei tagata, ia, o le isi Minisita, ia lea ua toe lalau mai lava i totonu o latou ia i le isi Minisita la ua tele au tupe. O le tala lena a le Minisita, le faipule mai o i Lefaga, na fai nai le, nai le faipule o Salega foi na le ia Olo, leaga ua tele au tupe. Ioe. Mea la ia lea ua tatou vaavaai ai nei, lea ua lata mai le faiga palota. Ou te talitonu ma ou amene, ma ou faafetai i le Atua, e faaali mai nei mea ia i tatou e fai ai le faiga filifiliga o le atunuu. Ia, afai na sau lenei Minisita i totonu e leai ni ana fale faapena, ia, manatua le tala a le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, na o sau lava e leai se mea ou te toe foi ai e leai se mea. A tatou vaavaai lelei lava i le Afioga ia Taitai Sili Tuilaepa pei o le mea na ou faamatalaina i le aso ananafi, tatou vaavaai lelei mai le amataga mai le tele o tausaga e oo mai lenei taimi. Faamatala e ia i si ana seleni na sau mai ia i mea na alu ai i faigaluega i o i atunuu mamao, sau mai ia o se mea na maua faatau ai mea lea, aua lava ia ma si ona aiga. La e oo mai i le taimi la e i ai. Ae vaai la i tagata nei, O fei nei tagata faatoa atoa le, e le i atoa le 5 tausaga faatoa avea ma Minisita ma faipule ma Sui Minisita ae vaai ai i le tamaoaiga Samoa. A o latou mea ia sa tuuaia ai lava le HRPP. A o lea la ua atu nei i totonu, e le i leva lava e vaai atu faluke mai luga faapea le tamaoaiga, a o lea e safa le atunuu. Ae a fai atu e le Minisita lea fai mai, o la e faaletonu uaea. Fai mai ua alu tagata ave gati i totonu tau ai i totonu. O gati ua sau i le fafa luga le isi pepelo luga le isi pepelo. Ia, ae fai atu pe, pe aka mai foi le, ae le afaina finagalo o le atunuu. Mea la lea, tasi lena vaega taua. Lea la ua tatou faatalitali nei, o le mataupu lena e lua e tatau ona avatu i le Tamaitai Palemia, lea ua tali mai, ia suesue ia tuamaota o Falealili. Ia, e le i mea ane ua tatou faavaivai, ae emo ifo le ata. Ia, e moni lava mea ia na tatou faalogo i Tutuila. O lea la ua faalo ai i i Tutuila ma tatou i le va o Laauli, lea fai mai na te le i sainia se mea, ia ma le va o le CEO lea, ia po o le tagata faigaluega lea faatoaga Tutuila o Solia, Solia Mutini, Mutini Solia, ia Solia Mutini. Le a la feteenai nei, le a la fai atu le tatou sifi nei Upolu, a, ke le i sainia se mea. O ke le iloa foi lena mea, la foi fai mai le tatou tamaitai Palemia o Fiame, ou te le iloa na mea ai ni fake news. Ia, la foi ua gugu Sakaria i le afioga i le Sui Palemia, o la foi e tau mai le suafa o le Sui Palemia, le afioga i le Saoalii ia Tuala, mai Tutuila. Lona uiga la, e le matagofie foi i Tutuila pe a fai atu tatou i la vaega ia, e leai se mea, foliga mai o ai la lea e pepelo i le va lea, o Tutuila po o Upolu. O le aufaigaluega a le Malo i Tutuila po o le aufaigaluega a le Malo i Upolu. Aua o la e fai mai Tutuila lava ia ma tagata faigaluega. Sa manino, lea e i ai tatou video e faamanino ai le, sa manino foi le fesili a le Afioga i le Peresetene o le Maota Maualuga. Ioe, o upu lava ia sa ave i ai. Faapei povi, lanu ua povi. O a ituaiga povi? Ia sa faamatala uma lava e si CEO lea. Ae la ua oo mai ia tatou i Upolu, fai mai le tamaitai Palemia, ou te le iloa na mea. E fai mai foi Laauli, ou te le i sainia se mea. Laauli, e le o fai atu lava se isi pe na e sainia. Fai atu povi ia lea fai mai Tutuila. Lona uiga la, pe ke segi pe ke le segi, tali le fesili. O le fesili lea, o le a le mea ua tupu, ia ave e fai se suesuega. Afai la e te fai mai e te le i saini, lona uiga la le manatu o oe ua pepelo ia, ia, ia Mutini po o le afioga ia Solia lea na fai mai faatatalanoaga a le, le Peresetene o le Maota Maualuga, o le manatu la o oe ua pepelo ia i le tagata faigaluega Tutuila. Ia, e le aoga ona fai se tulaga faapena. E le lava lena upu fai mai e te le i saini. E te le tau sainia. Pei foi o le mea lea na fai e Agalosa. E fai atu foi fai mai e le i saini. Ae faafefea ona aumai tagata pe a le saini se mea? E faafefea la ona aumai povi ma sua povi pe a le sainia se mea? Lea na manino ai le saunoaga a Solia, e faatoa faamautu mea ia pe a toe mafuta le Samoa atoa, faatoa faamautu ia ma saini ai loa loia, la e malamalama matou. Ae faafefea atu mea ia? Le uiga na avatu le sainia lava mea nei. Lona uiga aumai uma mea lea na fai e le tama lea, faasolitulafono uma ona mea o nei mea. Ia le mea la lena e tatau ai ona tatou iloa le eseesega o mea. Ese lava le sainiga o figa lea fai mai isi tama lea, faamautu ai loa ma saini ai loa le va o atunuu ia e lua i lalo o le Atoa Samoa. A o le va o oe Laauli ma le ma Solia, le va lena lea e talanoa ai tatou. Ia, le upu lea e masani ona fai e Laauli, faamasino mai oe Samoa. Taimi muamua lea ua maua ai le avanoa Toleafoa e fai ai le faamasinoga lea, lau vaega lea e faamasino ai. Ia, o le tulaga lena e i ai, e le faapea ua tatou talanoa i lenei mataupu e le avea, o lea ua tatou faamatalaina, leaga o lea ua tali le susuga ia Laauli. O le tali la a Laauli lea na fai mai na te le iloa, pei e foliga mai lea ona talitonu ai lea o tagata la e sao Laauli. Leai, e le i faia se faamasinoga. Onosai mai aua te vave tapunia le fale faamasino o Samoa, lea ua amata ona faamasino le atunuu. Ia o le tasi lena vaega. O lea la ua tatou oo mai nei i le taualuga o le tatou faatalatalanoaga tama ma tina, le tele o le mea e ao ai ona tatou faatali ma tatalo i le Atua ia suesueina mataupu ia. Le tatou vaa lea na sau mai Tutuila, lea na faapea le tamaitai Ana Rosa, le ia Fiame, ua le faatuatuaina le tamaitai Palemia, lea ua sasao le aisa. Sasao le aisa i Samoa. Lea ua tele, la ua tuai ia Fiame le sasao le aisa. Lea toe tali tamaitai Palemia, o le Matagaluega lea a leoleo e agai i ai. Lea la tatou vaai i le vaa lea na sau mai o i Finale i Tutuila ia te, o a mea na aumai i lea vaa? E mafai la ona tali mai latou nei pe a fesili atu le atunuu, o a la mea na aumai i le vaa lea? A faapea la tou te le iloa mea na aumai i le vaa lea, ia aumai loa le vaa e suesue po o a mea na aumai ai. O le a la le mea tou te mumusu ai e suesue le vaa lea? Ia, o le tasi lena vaega sa tuu e le Tamaitai Palemia, leaga sa tali lava le Palemia i le aso lena lea e maua e tatou, fai mai ua tuaupega le taunuu mai o mea nei, a ua alu le vaa. Lona uiga ua fai si tuai o tatou, ua toe foi le vaa. Ia e le afaina pe toe foi le vaa pe leai, ae aumai pea se lipoti po o ai na aumai le vaa. O lea ua tatou iloa, na iloa loa le vaa ua oo i le taimi e tatau ai ona alu, alu loa le vaa. Ia, o le a le mea na le taofia ai le vaa? O latou ea ni tagata e le lelei mafaufau, o tatou uma lava o tagata fai mafaufau na o i le aoga e iloa mafaufau. O le a le mea ua mafai ai ona alu le vaa? O ai nana kilia le vaa? O ai le faatonuga na fai atu e kilia ai le vaa? Lea ua iloa le vaa na sau faasolitulafono, o le a le mea ua toe kilia ai le vaa faasolitulafono e alu, a o lea ua i ai le avanoa? Lea la ua sau le Tamaitai Palemia mai ua tuai. Le ala foi lena o lea e lui ai e le vaega le Tamaitai Palemia, e le iloa e tatou po o ai o lo o aafia i le vaa lea. Lea la ua sau loa le vaa, fai mai e leai se pemita o le vaa. Ae faatoa fai le pemita o le vaa ina ua taunuu mai le vaa. E tutusa lelei lava ma le pisinisi a le fanau a Laauli lea na fai. Na muamua taunuu fana i Finale i Samoa, mai luga o le vaalele, lea ua faalogo mai e 400 kilo. Samoa, 400 kilo lona uiga e tuufaatasi le mamafa o Toleafoa ma se isi tagata ma se isi tagata ma se isi tagata. Masalo pe fa i le lima tagata tuufaatasi faatoa maua le mamafa o fana ia na aumai. A o le fana, o le mea e te ua e le o lima. Lona uiga, o se uta fana lea na sau pe a faapea e fika mai ia te au. Lona uiga la, lona uiga pe lima Toleafoa ia na amo mai e tagata nei. E mamafa. Aua ailoga e mafai e se isi ona siia au au matua mamafa lava. Lona uiga la a tu atu pe toafa toalima, lona uiga a sii atu, lona uiga e gau ai le tua o se isi o vaega na. E mamafa, seiloga e alu atu le forklift e aumai. Lea la ua tatou vaai Samoa, o le tele na o le fana na sau. O le tele na o le fana na sau. A o le a mea na aumai fua fana i Samoa? E i ai se mafuaaga ua aumai ai fana faapenei, ae aumai luga o le vaalele. Fai mai e mai luga o le vaalele. A o mea nei, e tele ina aumai lalo o le vaa lalo, aua e mamafa, ae mai luga o le vaalele. E le gata i le mai luga o le vaalele, ae faatoa fai le pemita ina ua oo mai i Samoa. O le a le mea na le fai ai le pemita i o? A o le pemita a ai po o ai e ona auala na aumai ai? O ai la na aumai ai pe a faapea e leai se pemita aua o tatou uma lava e malamalama uma i mea faapenei. e la e fesili atu ai, faafefea la ona sao mai tatou fana nei, e tasi lava le auala. Foi na sau i luga o le Malo. Pe a tuu se isi itu, aua e le faapea e valea tagata nei e aumai mea ua aumai mea nei ae maua, e toe foi atu lava i le tagata na aumai ai. O le fesili tele lava la, o ai la na aumaia fana nei? Aua o lea e leai se pemita. O le suafa o ai lea na aumai ai? Se suafa o se isi po o le suafa o le atunuu, le suafa o le Malo o Samoa. E tutusa lelei lava ma le mea lea na alu ai Analosa i o, lea na tatou vaai i le video. O le suafa o ai na aumai ai? Lea tatou faalogo ai ia Laauli i totonu o le Palemene, o le suafa o Iesu ou te saisaia ai, saisai ai le tiapolo. O le suafa o Iesu, o le suafa la o ai lea na aumai? O le suafa o Iesu na aumai ai fana ia. Ia, mea la na e taua ai tele i totonu o le Palemene, ona suesue, po o le suafa o ai lea na aumai ai. Ia, o le suafa o Iesu ua tau i totonu o le Palemene, e saisai ai le tiapolo. Ia, lea tatou vaavaai atu lava i le tele o le tiapolo. O ai le tiapolo? A lea ua tatou vaai atu i le Fofoga Fetalai le faaauau, ia, e le se tiapolo lena mea. E le faapena uiga o Iesu. O lona uiga la, o latou uma na e tatau ona saisai. Saisai le a? Saisai i faaupuga ia i le suafa o Iesu. Lea la ua talanoa atu tatou, o le suafa la o ai lea na aumai ai tatou utafaga mai o? E tau mai le sao. O le suafa o le fanau a Laauli, po o le suafa o Laauli, po o le suafa o le Malo. E faafefea ona aumai se mea faapenei mai atunuu i fafo ae sau i luga e tatou iloa lelei ia ma mo laau faasaina e, e vaai po o ai la e alu nei i ai. Ia, e muamua la fai uma ia mea ia faatoa lea ta te malamalama uma atu ai nei i Ausetalia, o mea uma nei, e suesue muamua mea uma nei. Uma ona suesue muamua, suesue laisene, suesue mea ia. E faafefea ona alu le mea lea i o? Tagata la lea e seniga mai le mea, faafefea ona alu tafaga ia i o ae leai se laisene, e leai se laisene na aumai e avatu ai le lukafaga lea. Ia se vagana lava le power o le tatou Malo. Se vagana lava le power o le Malo o Samoa. O le o mea ia o mea a le Malo. O mea ia, o mea ia, o mea a le Malo, mea la e avatu i o, pe ave foi i le Ofisa o Leoleo, po o le a lava. A o tatou ia taitoatasi, sogi le ava le oti, tulou ae le mafai ona fai se mea faapena. E matua toe foi lava i mea na sau ai fana nei. A o le fesili, o fea na faatau mai fana nei? Ni fana na faatau mai ni auala lelei? Po o se, se fana na faatau mai se flea maketi, po o ni tagata foi nale faapotopoto ae faatau. O mea uma nei e lusitala uma. Lea la ua tatou vaavaai, ia manaia lea ua laa oo le faaiuga o le tatou ata. Sa tatou finau mai ai i mea nei, ae sa tatou le pisa lava se i oo mai i le taimi nei, ua malepe nei la le va o le fogavaa a Laauli ma Fiame, lea la ua saofaga tatou e fesiligia le Tamaitai Palemia, ae le i faia le faiga palota. E pauu uma lava le vaega lea e leai se isi e toe sau pe a le malamalama le atunuu. O latou mea uma lea na fai ma latou mea uma ia na pepelo ai le atunuu, a le malamalama le atunuu i le tala atu a le Atua, e leai lava ma se isi o latou e toe paloka ai le atunuu pe toe sau ai se isi. A tatou vaavaai i faga ia na aumai e Laauli, te ofo au. Ia o lea foi ou te galue au ia. Lea foi e i ai le maua foi mataupu ma Laauli, e le tasi. Ia e taumafai lava latou e ignore foi lea pe faaleano foi na vaai. O le Atua e malosi. Tou te fiu lava e gagā le kekeа, e iloa lava le kekeа. Tou te fiu lava e gagā le tamaimoa, e ioio mai lava. E faapena le tatou savaliga lea e i ai nei. Ia, lea ua fai atu le tala a Toleafoa i mei e tolu, fa i le tuamaota o Falealili e tuu atu ai le fesili tele aua le faamasinoga a le atunuu. Faamasino mai oe Samoa, o le saunoaga lena a Laauli, lea ua uma ona fai le latou faamasinoga. Ua uma ona faamasino uma le FAST, le latou polokalame, o, ae saolo lava le fua ma tatou nofonofo e le i faia se tatou faamasinoga. Ia lea la ua fai tatou faamasinoga. I aso uma lava e fai ai le faamasinoga a tatou. Tatou fai le faamasinoga ia Analosa, po o le a le faauigaga o le ata lea e pue mai, lea ua i luga o le tatou polokalame, e tilotilo i ai ma tali ai tatou fesili. Lea ua tatou iloa ua tali le Tamaitai Palemia le Afioga ia Fiame, e mama lava Fiame ma nei mea. Ia lea foi la ua tatou vaavaai, ua tali mai foi Laauli na te le i sainia se mea o mea ia, Ia, lea foi ua tali atu tatou, e le, e le o talanoa tatou i ni saini, e le talanoa tatou i mea lea na sau mai Tutuila. Lona uiga la, e moomia le fesoasoani a Tutuila, leaga la tauleagaina e Tutuila ia, ia tatou. Tasi lena vaega. O le vaega mulimuli e finale se mataupu tauave, i le mea lea ua tuaia ai nei e tagata le Tamaitai Palemia e uiga i si tinā lea na maliu ona o si tinā lea ua falepuipui, a lea ua tuaia ai le Tamaitai Palemia e ala i se tusi, e ala i se tusi ua na tusia, ia, o lena lea la oo atu ai le tatou faasoa i le isi tatou polokalame. Lea la ua matua malepe ai le tamaliiaga a Fiame, le faiga a tagata nei. Tagata ia na aveese e Fiame, aveese ma totonu o le, o le, o le Kapeneta, le toaono lea, lea la ua tupu mai nei, ua matua leaga lava, e le gata i le faaleagaina o le Palemia, a ua faaleaga atu ai ma tatou. Lea la ua tatou vaavaai, o mea uma nei e talanoa ai tatou, ae le i faia le faiga palota a le atunuu. Ia malamalama le atunuu, ia aua, aua lava ne i toe sao mai se isi o tagata nei. Leaga o le mea lea na fai e tagata nei i Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika, tagata ia le fasa, na latou faia ai ni uiga i latou aiga i Samoa, ioe, e le toe avatua ni tupe pe a outou le palota i le FAST. Ia, vaai outou, ua malamalama lena mataupu. Ua tatou iloa lelei lava le mea sese na tupu. Ia, ua uma foi lena taimi. Lea la o le a toe fai le faiga palota, ua malamalama le atunuu. Ia vaai la se isi te i ua gau i i. I i, mea uma ia lea e fai mai le FAST i le taimi lenei, aua ne i tatou popole, e malosi lava le Atua. E aumai e le Atua tagata e tau tatala i mea nei. Lea ua amatamea le afioga ia Mosinolo a Finale Mosese, faamatala lelei lava le aki o kopo, ea, e le lava lena auala. Toeitiiti foi tapena e le Atua se isi foi perofeta po o se isi foi tagata toa le loto, e alofa ia Iesu, e alofa le amiotonu a le Atua, e tautala i mea nei. Tautala ma le faamaoni. Ua tatou iloa lelei le tautoga a le faamaoni. Lea ua tatou vaai ia Laauli i le tautoga a le faamaoni, e te alu i totonu e fai le Malo. A o le a le mea lea ua tupu i tagata nei? Ua o i totonu fai a latou pisinisi, tama ma tina. Le tele o le tatou taimi e faamalamalama ai, leaga e matua afaina ai lava le loto o le mamalu o le atunuu i le mea lea ua tupu. Lea la ua pe le power, pe le power, pe le power. Pei se mea foi lele pei ua amata ona pei e ula ai, ae aua le ula ai. Leaga la e maliliu ai le toatele o tagata. Leaga lea ua leaga ai meatotino o le afu o tagata i latou pusa aisa. E le o se mea la tatou te talanoa pei e ula i ai. E leai e le tatau ona tatou ula i ai, e tatau ona faamalamalama ma tatou tatalo i le Atua ia vave ona oo mai se faaolataga ia i tatou. Toe o i tua e fai le palota. Ia po o le toe suesue o mea nei a tala'u muamua tagata nei i le falepuipui. Ia po o le toe foi i tua e aumai le palota e aumai se Vaega Faaupufai e suesue tagata nei. Aua o le mea moni ma le faamaoni, a toe tulai mai se Vaega Faaupufai, ia pe toe tulai mai le Afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le mamalu o le HRPP, ia e toe suesue uma lava mea nei. O le latou mau na fai ae le i omai i le faiga palota, e omai tonu toe suesue uma mea na fai i le faigamalo a le toeaina ma tatou. Uma lelei le fa tausaga, e leai lava ma se mea. E oo se fasi afa mea, po o se inisi mea, e oo lava ina vaai atu ua leai lava ma se mea, a la e gagana mai lava, lea ua uma. E tatau la i le tausaga fou, ia toe ave i o le la itu, o le a suesue foi outou i le tou 5 tausaga lea, po o le tou 4 tausaga lea, lea ua avanoa taugamalala mo outou. Mea la lea, ia, o le tala lena a Toleafoa, mataupu lea Tamaitai Palemia ma le faaleagaina o tagata nei o le afioga i le tatou Palemia. Ia, o lea ua ou faalogo ua galue ia leoleo i lea tulaga. E leai se faatagaga na avatu latou te talanoaina ai le mataupu lea. A o le mataupu lea, e laitiiti lava se mea ou te talitonu e aafia ai le Tamaitai Palemia i le mataupu. E laiti mai mea lava e le ono tau ai se mafaufau o se isi. Ona o le Tamaitai Palemia e masani ma tamaitai nei, pau lava lena. A o le sootaga lea ua fai e tagata nei, ia, ua pei lava alii alu o fai le tatou Palemia. Ia, e le iloa e tatou na mea, ia tatou tatalo mo Fiame, ia maua pea ia le onosai. Aua ou te iloa ana le onosai ia, ia le Palemia, faapenei ua tupu se faalavelave i le tatou tamaitai Palemia. Ia, ae te vaai atu lava i lona toa, ia ae tai pei o si ona tamā, toa ia, fai faaiuga. Pau lava le mea ua sasi ai Fiame, ua tuai na fai ana faaiuga. A na fai faaiuga a le tamaitai Palemia, ua filemu le atunuu. Ia, o lea ua faaiuga sa faatali tatou o le faamavae toe foi i tua i le atunuu. E ese le auala lea e manao ai le FAST e faamavae Fiame, e manao mai i totonu e kalepe moi loa le tatou atunuu, malati lava Fiame le toe taofiofi mai. A o le mea na manao ai lau vaega ia o Laauli ma le, na o le aumai loa i totonu Samoa ua malepe. A o le taimi nei, toe sefe mai lava tatou. Ia, o lea la e tutu mai le tamaitai Palemia, fai lou faaiuga. A e loto loa i le taimi lea toe foi le atunuu, o se faaiuga lelei tele lena. Ia, aveese atu ai le pressure mo oe. Afai o lou faaiuga e toe faaauau le fono, ae mai le vaega lea e suesue, o se faaiuga lelei tele. O fea au faaiuga ia e te finagalo ai, e talia e le atunuu, ua aoga e mua ai le tatou mapusaga. Ia, ae aua le faia le manao lea e manao ai Laauli ma le vaega lea, leaga e omai loa i totonu, ia, si tamai ola lea e totoe o Samoa, e aumai loa i totonu faaumakia loa. Ia, na ua tau atu mea e prove ai faamatalaga a Toleafoa, o e matamata le video po o le a le mea agalosa la e foi, matamata le video po o a mea lea e tuai mai Tutuila le alii lea o Laauli. Matamata uma lava mea na. Matamata po o le a le sao o le mea lea ua tuuai ai Fiame, ioe, e maliu ia le Ituau ae tuuai ai Fiame i le le lelei o Fiame. Ae la faamatala mai e le Tamaitai Palemia, oi leoleo, o lou faia fai lau tiute vai leoleo po o a mea nei o lea e vevesi le atunuu. Mea la lea, ia la ua tatou faitau toe tasi le masina. Uma loa Aperila, Me, ia, tu loa le ta o lau vaega lea. Ia, tatou onosai. E le i, e le se taimi latalata na fai tatou folafolaga nei, na fai mai lava i le 4 tausaga, lea ua tatou oo mai i le faaiuga. Faafetai i le Atua ua faaali lona finagalo. Ia, a o lea o le a uma paeaiga i vaega lea, tatou tatalo mo Fiame, ia lona faaiuga e manuia ai si o tatou atunuu, ae le i faia le faiga palota. Ia o le tatou polokalame lea, tama ma tina, ia le galuega a Toleafoa o le faamalamalama, avatu foi se vaivaiga, aumai foi so outou manatu, tatou lototele, ia faamalamalama atu foi i isi uso mamalu o le atunuu, avatu ai le tatou video ma avatu ai e oe le faamalamalamaina, pei ona faamalamalamaina atu Toleafoa. O le taimi lava lenei o tatou, o le faamalamalamaina o le atunuu, ia sao ma tonu i e o le a aumai i totonu. Lona uiga, afai o tulaga la e i ai tagata ia i totonu o le pati lea o le FAST, lona uiga, e leai se isi o latou e tatau ona toe agavaa e toe sau, ma ua tatau loa ona tape ma faaveese loa lea pati ma totonu o le atunuu. Ia, lea sa faatalitali. O le isi mea, ia a fai nei la le mea ae falepuipui le latou taitai, o le a la le isi tali? O le a la isi tali ia te outou uma lava ia lea e mulimuli pogisa, ae emo ifo le tala e talau le tou vaega i Taugamalala? O le a la le isi tala? O fea tou te tatalo ai? Tou te tatalo i le Atua e a? E aua ne i avea i Taugamalala, a o fea mea e ave ai? E tasi lava le mea e sekisegi mai tagata Samoa, o Taugamalala. E leai lava se isi e le alu i Taugamalala. Na o lou sese lava, Taugamalala. Ia lea ua tatou vaai atu. Ou te ofo au pe a sao mai nei tagata i nei mau sese tatou te faamatalaina mea mautinoa, o Taugamalala le tauvi. E lua lava tauvi, o Iesu le tauvi ma Taugamalala. O tagata nei, o i Taugamalala. Ua le fia o ia Iesu. Ana o ia Iesu, ua leva ona tau le mea sao, ana o Iesu manuia Samoa. O uma i Taugamalala tagata nei. Ia, faaiu faapena tatou polokalame. Tama ma tina, ia, se upu foi ua laavale, faamatalaga a Toleafoa e faamalamalamaina o nai mataupu taua faapenei. Ia, na e tou te iloa o le Atua tatou te sulu i ai, e i ai se mea e le fiafia ai se isi, ia, lafo i nuu le aina. Faamolemole atu Toleafoa ma faamagalo mai foi se, aemaise foi pe a siisii le leo i luga tusa o se faamalamalama o le tatou mataupu. Faamanuia lava le Atua i lenei aso. Tama ma tina, uso ma tuafafine, i o atu loa e faamatala atu i le au, le au vaega ia, ia, toe foi mai ma toe fai faalelei le tatou atunuu. Mike, aemaise viiga o le Atua, tatou faaiu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faafetai Iesu.